Manafinareo Andrizioty Yake Agnanarako atsika amizao zabery mariagna amitsara tsy lany niany anao mahita ny tsara maraigny izy ataonao tsy hay mahita foleran'olo tsara anao fa magniry didiona efa natsara zio mampikarakare karaha tiako ambara namako jiaby mba voleza magniry nin'olo ninao mba tsara tany azo fa sarotry nila tanony azo fa sarotry nile tany azo fa sarotry nila tanony azo fa sarotry nile izy makarakara anao izy matsaratsara anao atsika olombelo ty tsara tsy azo e antegna magniry nin'olo nefa ny tegna mba tsara no manafosy hoe za farany misy jery mivolagna zegny azavariagna amy tsaratsara silany ninao io ka vakarakara mba tsara azavariagna amy tsaratsara tsolany ninao io ka vakarakara mba tsara karaha tiako ambara namako jiaby mba voleza magniry nin'olo ninao mba tsara tany azo fa sarotry nila tanony azo fa sarotry nile tany azo fa sarotry nila tanony azo fa sarotry nile izy makarakara anao izy matsaratsara anao Yes, sulla fai production eky tsy maintsy mandeha fosamo haya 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 sike mana teka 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 ler teka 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 ler tany azo fa sarotry nila tanony azo fa sarotry nila tanony azo fa sarotry nila tany azo fa sarotry nila tany azo fa sarotry nila tsaratsara tsolany azo fa sarotry nile mariny zala volagna antilizozany volagna marigny naiky matetika lalony fa alotsika samby ahitana Five Recording Production.